Khoroksa serai, asaifru ni simino, mokol nugia. Abagai bo asaifru, bini ma babuno, kamini bororo amti fanosi saka. O cerai, mungsa samungono sogla. Ulo shala norogni, naikrai ingani jagawo, norogni chana kebeng nai inganu. Abagai bono, tabuk serai chani betar kibikeno, chana hinai. Fia, bai jesuk fana sai tongtung, jesuk hamya fanang tongtung. Jesuk kebeng fana fai tongtung. Keboni buang fa, shakni besani bagai. Amti kogno wan suki fana si man gala. Abagai bono, bini ma babu. Normal serai hai keno, school rohorna ni khai kha. Aborok se, beskango thangai. Tabuk kai sha kotor poncha school ni company tisai kibikha. Tea company wa, bohai kebang mayak maya, te yakung maya borok rokno. Job rikha, te borok no, shak ni fan bai, sengsaro thangai tongna ni lama funukha. Indollo, ang norong no sai tongo. Boland industry ni founder, Srikant Bolani koktoma. Bo asai fruni siminse mokol nuya. Abagai, sengsani borok rok, kamini borok rok, bono, hamia nozor baisi nayo. Tabuk wan chogui nai di dol rok. Khorok sam mokol nuya se. Shakno kesen gosiawai. Amti kaisa kotor company tisai mano. Kebeng mano kebeng menghiniawai. Sengsani hamia nozorno bekhatiyawai. Bekhano kerak khayawai. Amti ke kaisa kotor company ni nok phangai mano hinke. Nangtangai manya hini asogui tong. Nangtangai faria hini wansogui tong. Srikant hai borok rokno. O sengsarno amo hai freng mengriwo. Je shak ni bekhawo mengsa khai phono gani kebai musuk mung tong khain ke oseng sarwo mengsa phano se man gelak hinjak ne kerei tini ni bagai asung no dorlok salbrum no amtei motivational video naina musuk khain khai ani o channel no subscribe khaina ni ta fogdi ani o video no kaham nangjak khain ke like khai ana fan berei mano tani o video no nai tongma bagai Narong no belai ke hambaya farodol ro.